Iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anak wanang, at damanan nakita ka naka-holding hands nga ubeng, elementaryan samot dagijay. Oray siyak, at ang arod nakita nga ubing, boy and girl, kad naka-holding hands da, sana all. Ah, umapal ka, nana. Ay, ewan na. Bakit akon? Kat jak pa'y napadasan tinaki-holding hands. May katpadasan mo't Awan nga rod ti ka-holding hands ko. O di mang sapol ka. Ay, maisublik ti saritaan ko arog. Aw, Asinaw dagiti ubing anak kitam anag holding hands. dambot kan ambait. Akin anak kadakwada. Anak damanang kulasa di tadaya, kan manong kulas di taabagatan. Da, takakanagan da. Una na. Ay, nasken nga agronda kayo atanod ko arog. Nasken nga amin nga elementarya kan high school. Kat addadan iti babbalay da kalpasan ti eskwela da. Nagri ka na trabaho day tangay. Isudakit din ti bambantayan may. Agronda kayo lagmat. Kat kitaan niya no adag holding hands nga ubeng. Tapagawidan yaw. Ay, iso pa yung mainayon nga aramidain. Ano san yun Iti dayta nga aramidan yaw. Makatulong kayo kadag iti ubeng wano estudyante. Mailiklik da iti makuna nga early pregnancy. Ha? Wan, agtitinulong tayo. Kasarita mi dagiti parents. Tabantayan da, dagiti anak da. At iti kapay maribanang. Nay na. Makapaawis ti banglo na. Ay, makakapkapi akno kastoy ti banglo ti kape. Sigay maribanang agkapi ka. Apag isaw tiyo umaymaw. Ay, Kalutlutaw day ta abarakaw. ay nagmayaten maray. Sapay nagbanglaw. Un maray, with milk pay Nada pa'y nalingtasa ba? Nagsaya atay. Nangalaan nyo ngay iti saba. Mula ni badungkob di talikudan ti balaymay. Kano na gado ti mula na asaba di talikudan ti balaymay. Day, mayat man no kasta. Wen maray, mala, agkapita, bayat ti panagsarsarita ta. Wen maray, Ay, un gaya maray. Nakitak da marikwanang kandagiti kakadwa na kakagawad, mapandaag house to house. Kasta ka day. Apay ka now? Jak man amukin ni marikwanang, tagin lalaing. Ha? Jak lakay kayat ita ni marikwanang tagin lalaing. Day, apay ngay. Ay, basta si kanti kay kayat ko ita maribanang. Ala, agkape tangarod, maray. Nagimastoy kape. Nagbanglaw. Wen maray, di oray binigat nga umay kaagkape dito'y balay may. Ayos laeng, basta si kamaray. Maray, apay anag house to house kayo ka no? Wan maray. Tanapan mi kinasarita dagiti parents dagiti estudyante. Kasta ka day. Di mi ida nakasarita amin. Gaputa busy damag. Para itian niya dahi taaya. Kaya't mila ida apalagipan. Paistriktuan da kuma dagiti anak da. Tanay. Ado ti makitkita mi nga oray elementarya pay lang kat adda ka holding hands da. Ha? Ay waon. Adda nakitak idikalman nga holding hands nga estudyante. High school da pay laeng may. Ay, day takot nga raod. Kait, anya nga iti ko na dagiti parientes anak kasarita yaw. Wan, kunada mo't amin. Di kay pay lagpamiteng, tapno mamaminsan ti panagibagayaw. Saan kayo nga ag house to house? Awan nga minti umay no meeting. Takaduan, kat adamot trabaho da, nga oray iti Sabadaw. Maanusan nyo lakit diti ag house to house, di nasayaat. Ay, huwan maray, anusan milata
Inton maminsan nga house to house kayaw. Ayaban nak ta sumurutak may. Ay nasaya at ano kasta. Wun, Maray. Tangay awan pa'y lang ni Inteng. Tumulungak nga rod para iti barangay. Naulima kang taglawlaw, Chief. Kanawan mo tin makita ta at tao iti kalsada. Kasano nga ruday? Agawitan? Wain, nagawid siguro dagiti pada ta nagrunda. Mala, intan. Hoy. Chief. Ha? Anda, dua tao itayo. Nakatugaw damay. Kasla babae kang lalaki. Mala, kasit ganda ita. Awi, anya ter aramidan nyo dito igit ti kalsada at dingkaw. Manong kwano? Anya ter aramidan nyo dito. Katnay, alas 9 ni tirabi ay. Ag-date kami, Manong. Ha? Ha? Ay, agawid kayo kit din. Kanay rabiin. Ti pa nag-date, aldaw, saan arabi. Kan ubing kayo pa'y unay para iti day ta abanag. Kunak namin nga ag-break kamin. Saan namat akayat? I love you nga, Rod. Apay nga break ta. Ngala, itulod na kayo na di babalayaw. Dis oras ang tirabi ay. Ang madakay pala ang ditiruar. Agasawa kamin kini girly, Manong. Agtaray kami kano. Anya? Agtaray kayaw. Ay, Saus. Pangalahan nyo nga iti igatang nyo iti kanin nyo no agtaray kayaw. Anya kay ko matitrabaho amastre kanyaw. Ken ubing kayo pa'y. No sana nga agbiddaut. Kinsipay lang titawan yaw. Nasay-saya at no agiskwela kayo pa'y. Sakbeng agasawa kayo. Nagubing kayo pa lang. Mala, itulod na kayo ni iti babalayaw. Tinasaya at marituyang. Sumurot ka kada kami kada marikwanang. Intay ag house to house. Apay ko mga agsayang ak iti oras di tangay. Awan matlat ar-aramidam. Ada ka di sweldo tayaw nga ag house to house. Awan, anggam tulong tayon iti barangay tayo. Tumulong ta kadagiti kagawad nga ag house to house. Tapno palagipan tayo dagiti nanang kantatang iti pagtaengan. Apay kumangay. Kananya ti karbengan tayo amang palagip kadakwada. Kat adamatan panunot da. Kanbiyag da dayta. Anya ti bibiyang tayo kadakwada. Wen, Mare. Ang palagipan tayo laeng idaa. Sigayin kayo ratan. Agbambanuga la ditang awan matswelda. Ala nga, Rod. Sikati makaam mo, no di mo kayat ti sumurot. Angam siyak, sumurutak. Takayat ko ti makatulong. Nga uray basitla abanag. In may kami, ading Salome. Takayat da kayo apalagipan, may papan kadagiti anak yaw. Adda nga min dagiti teenager ita kat agsikog damutan. Iso akayat da kayo apalagipan. Tapno mailiklik dagiti anak yo iti saan a maiparbeng nga aramid. Ay katwan maawatak ti kayat yung ibaga. Nasaya at no kasta. Nang runa kat pasig ababay dagiti anak yaw Salome. Wen nga rod kagawad. Kat maawatak ti kastoy apanag house to house yo. Tapno palagi panda kami anaganak. Un nga agpaiso. Adda dagiti masiksikugan itan nga oray high school da pay laeng. Hawen. Iso akitaan nyo dagiti anak yo. Palagipan nyo kumaakanayon ida. Taliklikan da pay tibanag ama kapadadal iti eskwela da. Wen anabanang maawatak. Addan sa boyfriend tay inauna nga anak mo, Salome. Adda kagawad, ngam nasingpet day jay. Takalpasan ama itulod na di anak ko, agawid matan. Agkuy-kuyog daman iti pagadalan, ngam agpatinggadala dita. Agkuyog da nga agmerienda iti reses. Ken agkapanganda iti lunch. Ken kalpasan ti klase da iti malam, agawid dan adagos. Nasaya at no kasta. Ken kanayon ko ida palagipan. No kasta nga awan pa'y di anak ko iti alas 5, awagak adagos iti cellphone na. Ay, nasaya at nga rod no kasta. Kanayon ko apalagi pandagiti anak ko.
Awan nga rod parikot. Nuko makaskan ka amin anaganak, di nasayaat. No pay kas na, at dalat ta dagiti subog nga anak. Mas importante kadakwa dati makiayan-ayat ngam ti panagadal na. Ala nga rod sa lumay. Tumulong ka kada kami amang ipalagip ka dagiti padam anaganak. Tapno saan da abay-bayan dagiti anak da. Nasken abantayan da dagiti anak da. Tapno jay laeng panagadal dati ipangpangruna da. Ha, Rigaw, kita mi jay bandaaw. Nay, anya ter arabidan da a babae di taigid ti deraas. Jesus, delikadaw. Umay ka, darasam Rigaw, asit kan tati babae. One chief. Ay, babae, mabitlaan. Babae, saan? Ay, miss, anya ter aramidam di tao. Panggap mo ka diti tumpuak di ta deraas. Masikog kami. Ngam intarayan lang tayo nakasikog kanya. O kahit panggap mo, titumpak di ta deraas. Kasta ka day. Wen, gapot a pinapanaw dak tananang kantatang ko. Awan serbi ti biyag ko. Gapot alinaksidda kun nga anak dananang kantatang ko. Ay, madia. Kay kayat kun ti matay. Ngam ti awan mas no papagturungag. Ay, dakas ti kayat mo nga aramidang. Saan da kalapdan? Tatalaga ang kayat ko ti tumpuak ni tadaraan. Ay, sana. Sumurot ka kada kami. Nuli naksidda ka dagiti naganak mo. Sumurot kan kada kami. Da kayo ka di tumakder nga amati sikog ko. Ni saan? Ngam tulungan da ka. Sana may parbeng ti kayat mo nga aramida. Anyay tayong tinagan, Mau? Joy! Joy, tinagan ko! Anday, dito'y pailang balayo ang makipagnaad ni Joey. Ay, naala dito'y latan ngam ti agkatang-katang. Oh, Joey, agnaad ka pailang dito'y balay da antibanang Tamapan mi kasarita dagiti naganak, Mau. Wan, manong kwarog. Sige. Agnaad ka pala ang dito'y balay, may Joy. Saan aparikot kanyak dayta? Inkamin kinirigaw rantibanang. Tadagasan mi pa ininanakwanang. Tada kami ti makisarita iti naganak ni Joy. Wine, tuyang. Ni kanukwaraw, tinakasikaw, ijidandan ni timpuak iti diraas. Ha? Naamamot dayta ba daw? Kuno siyak tinangiwaras iti dayta. Kaya't mo asawin, nagparbo ka manan iti saw. Kagpudno mga main. Ay! Una yan ni Kwaraw. Ubing mo napili na si Kugan. Basta, si kagayam tinagtaudan dayta at chismis. Katwan, kasta tinangag ko ako na ni Kwaraw. Aya, Dayjay man kit di a babae takinayat na ni Kwaraw. Anya ngay, masikugan. di asawain ngamin ni Kwaro gay. Uray ta, single mate. Saan nga rod akayat dagiti naganak tay babae? Di da kaya ni Kwaraw. Iso aday jay, pinanggap jay babae ti tumpok jay teraas. Mayatang ng tibanang, nasulbaran ti parikot ni Joey. Pinagawid matlangan dagiti naganak na. Wen day takot nga men. Tajay lamakidi day ti inararamid ni Joy. Nagsardang payad nga agadal. Ang madamadi anang nagkwantay. Agasam ta nagwaras gayam asak ti amati sikog ni Joey. Wen nga road. Kasta mat tinangag ko. Sino nga ta tinangiwaras iti dayta? Mamuaklan wa sinaw. Siwa kag tingiwat na. Sa ako irwarti dila na pagpigadan. Wan marikwanang, kasta tinangag ko, ani Kwarog ti amati sikog ni Joey. Siguro, si kaman ang tinagtawdan daytaan niya. Wan, ngam kasta ngamin tinangag ko. Ay, una yan day jay Joey. Sumardeng kan. Nay, apay akatsinan na. Anya katsina nasasawam. Si Mingit ka dagaws, ajak pa'y nalpas ti bagbagak. Ay nariga ti makabasbasaw. Di ka mangiramraman. Basta agpaysaw ti bagbagak.
Agpaisuman kan saan sumardeng kan, tanariga ti makabasbasaw. Ket, kasano, Kwarog? Nakasarita yung dagiti naganak ni Joy. Unantay, Ket, anya nga iti kunada. sanda ka no nagliway anang palagay kan nang bagbaga kini Joy. Uray bantayan da. Ang maglibas ka nulat tamay. Ay, Iswada ita, kasta tinagbanagan na. Nagsikaw, ng pinanawan tinakasikog kan kwa na. anya, Pinapanaw da ni Joy, takayat dala nga ikan iti pagnakman na. ang maday, tikas jay nga inaramid da. Anya nga ino saan nyo anaabutan ni Joy, katimpuak ijay deraas. Didakdakas, tinapasamak. Sanda ka numatanam naman na kasta ti aramidan na. Ala, taibagak ka ni Joy. Amabalinnan ti agsubli ijay balay da. Unantay, itulod tayo iti balay da. Adda kami, Mr. Mrs. Intulod mi ni Joy. Agyaman kami, kagawad. Agyaman kami, kagawad. Katita, kaya't may manan nga ipalagay, Mr., Mrs. Noan niya tayo nagsasaritaan tayo iday, katumpalan niyo kuma. Kat adaditan, iso nga aklunan yawn. Kat si kamot Joy, saan ko man maulit, wan? Uwin kagawad. Kalpasan ti panagpasngay mo, ituloy mo ti agadal. Tapagadalan da kamot dagiti naganak mo. Uwin kagawad. Laglagay pa mo kumadagiti amin na balakad mikan ka tapara iti pagsaya atam mo't lang. Wan, manong Kwarog. Kumusta ti panagrundayo iti rabi Kwarog? Awanan ti makita ming agtatambay atin ijar, nana. Nabagaan mo dagiti amin na naganak, abantayan da dagiti anak da. Tapno saan da agpakpakarabi Tamay sa dayta apakaalan iti panagsikog dagiti babae. Ay, wan nga road. Kat sapay kumata agtulnog mat dagiti anak, taparang mutlaang iti pagsayaatan da. Ay, unayin aya. Uray ngamin elementary, kat adda kahulhulding hands na. Sana all. Ha? Un nga raw, nana. Sana all. Data kumamot ti adda ka holding hands na Kwarog. Ay nga maawan mo't. Anya ngay nga raw. Kastoy matigasat ta, nana. Ti single forever. Uray kaayan ayat la kuma. Ang awan. Ay, single forever at talaga. Ala, nanakwa ng kankwarog. Urayan nyo, bareng addan to ka holding hands yun. Kat ana, ituloy yu ti agaramid iti pagsayatan para iti barangay yun. Ala, sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Junrem. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kay, iting kay panagdangan.